Ныр та фӕнысан кӕндзыстӕм статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цӕгат Ирыстоны эпидемиологон уавӕр ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕны, цӕрджытӕ не ххӕст кӕнынц санитарон домӕнтӕ ӕмӕ социалон дистанци. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны рынчындӕтты ковидӕй хи дзӕбӕх кӕнынц 551 адӕймаджы. Коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 63 адӕймаджы, реанимациты ис 84 пациенты, дыууын дыууӕ улӕфынц аппаратты фӕрцы. За последнюю неделю темпы вакцинации снизились в три раза по сравнению с прошлой неделей. Этого допускать нельзя, конечно же. Нужно, чтобы население шло на вакцинацию. Цифра, которая нам необходима для достижения необходимого коллективного иммунитета, это 60% взрослого населения, 317 тысяч. В настоящее время около 105 тысяч уже у нас вакцинировано.